Dian Dwi Hartini dari Universitas Muhammadiyah Magelang, program Profesi Nurse. Di sini saya akan mempraktekkan video batuk efektif dan nafas dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bu Dewi. Pagi. Perkenalkan, saya Dian dari Universitas Muhammadiyah Magelang, program Profesi Nurse. Bagaimana keadaan Ibu Dewi pada pagi hari ini? Dari semalam tuh saya nggak bisa tidur, batuk terus. Ya, baik Bu. Di sini saya akan mengajarkan Ibu untuk latihan batuk efektif. Tujuannya untuk membantu mempermudah mengeluarkan dahak Ibu. Nanti prosedurnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu bagaimana cara batuk efektif itu. Kemudian nanti Ibu dapat mempraktekannya. Bagaimana? Apakah Ibu bersedia? Iya, saya sedia. Baik, nanti untuk waktunya kurang lebih 8 menit ya Bu ya. Saya cuci tangan dulu. Ya, baik Ibu, sebelumnya posisinya apakah sudah enak? Duduknya yang tegak dan rileks ya Bu ya? Sudah. Baik, sudah siap ya Bu ya? Siap. Yang pertama-tama silahkan minum air hangat terlebih dahulu. Nah, sebelum batuk efektif saya akan mengajarkan Ibu untuk nafas dalam terlebih dahulu. Yang pertama silahkan pegang perut Ibu seperti ini untuk merasakan udara yang masuk ke dalam tubuh Ibu. Seperti ini ya Bu ya. Tarik nafas dalam, tahan, kemudian keluarkan melalui mulut. Sudah terasa ya Bu ya? Sudah. Baik, sekali lagi tarik nafas panjang, tahan, keluarkan melalui mulut. Nah, setelah itu yang ketiga, Ibu harus batukkan supaya dahaknya keluar. Batuknya 2 kali ya Bu, seperti ini saya contohkan. Tarik nafas dalam, tahan 3 detik, kemudian batuk. Gitu. Gitu ya Bu ya. Sekarang kita ulangi lagi, Ibu mempraktekannya ya. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, tahan, keluarkan melalui mulut. Sekali lagi, tarik nafas panjang, tahan, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas panjang Ibu, tahan 3 detik. Silakan dibatukkan. Silakan dilap dulu Bu. Diminum dulu untuk air hangatnya. Bagaimana Bu perasaannya setelah kita tadi latihan batuk efektif? Sudah enak, dahaknya sudah bisa keluar. Ya, tadi saya lihat juga Ibu sudah bisa mempraktekkannya sendiri ya Bu ya. Nanti kalau Ibu tidak bisa tidur, dahaknya susah keluar, bisa mempraktekkan seperti tadi. Baik, kalau seperti itu besok saya akan datang kembali ke sini ya Bu ya, untuk mengevaluasi apakah dahaknya masih banyak atau tidak. Ya, kira-kira besok jam 9 pagi bisa Bu? Bisa. Ya, baik. Setelah ini saya akan mendoakan Ibu supaya Ibu diberikan kesehatan ya Bu ya. Ibu dapat mengaminkan doa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syi'afi bil ba'sa isfi wa anta syafi la syifa sifa'uka sifa'an la yuqadiru saqama. Amin. Terima kasih Ibu untuk waktunya. Saya permisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak.